Haino swrangsal horo lahar patimung kwlai thwikha khoroksa. Abo hai kheno thwimrajak tei khoroksa patimung Shanti Bazar Ratasora amchaio. Paithago fire service ni adongrok thangwi borokno twlangjakha Shanti Bazar bwkhaste sakham nogo. Swrangsal horo TR08D8468 marini khungsa scooty malkhung speed khe phaima bai lahar patimungo kwlaikha Shanti Bazar ni Ratasora amchaio. Abai patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo borokno twlangjakha Shanti Bazar bwkhakse sakham nogo. Sakham nogo thangwi sogwikha hwnkhe no sakham nokni sak nainai khoroksano thwikha hinwi sakha. Thwinaini mung Biplab Debbarma. Abo hai kheno tei khoroksano refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo, bini mung Soyal Reang. যে মনাপাথর PS থেকে আমরার কাছে ফোন আইছে যে ড্রপগেটের সামনে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে বাইক। তো আমরা গেছি, আমরা 9টা 10-এ গেছি, যাওয়ার পরে গিয়ে দেখছি দুজন লোক পড়ে ছিল, ভদ্রলোক। এরপরে আমরা দুজনকে রেস্কিউ করে আনছি। একজনের নাম হয়েছে বিপ্লব দেববর্মা, বয়স 26, আরেকটা হচ্ছে সোহেল রিয়াং, তার বয়স হচ্ছে 22। এরপরে আমরা ডিস্ট্রিক্ট হাসপাতাল শান্তিবাজারে এনে দিয়েছি আর কি। এর মধ্যে কি কেউ মারা গেছে? না, মেইন কথা হচ্ছে আমরা তো আর ডাক্তারের কাছে আইনা হ্যান্ড ওভার করার পরে ডাক্তারই কইতে পারবে, এরপরে তো হ্যান্ড ওভার করে আমরা আই পড়ছি। আপনারা পরবর্তী সময় কি জানছেন? আমরা পরবর্তী সময় অনেকজনের মুখে শুনছি যে বিপ্লব দেববর্মা বলে মারা গেছে। প্রাথমিক অনুমান কি করা হইতেছে যে কেমনে অ্যাক্সিডেন্টটা হইতে পারে? না, অ্যাক্সিডেন্টটা তো PS যেটা কইলো, ওভার স্পিডে আসলো তারা, তারার লগে তো অন্য কোনো গাড়ি টাড়ি পাওয়া গেছে না, তারা বাইকেই জঙ্গলে ঢুকে গেছে। তো আমরা হিয়ান থেকে তুলে আনছি আর কি। এটা কি মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে না কি? না, তারা একলাই। আচ্ছা। এক বাইকে আসলো, আর অন্য কোনো কিছু আসলো না। বাইকে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। আচ্ছা, আচ্ছা। আপনার নামটা? আমার নাম FM Kerry Debbarma. আচ্ছা, শান্তিবাজার ফায়ার স্টেশন। হ্যাঁ, শান্তিবাজার fire station. Abo hai khe sangrong salo postmortem paimani yagulo Biplab Debbarmani mang kwthwino nokni bororokni yago yapharjakha hinwi saimankha. A patimungni yagulo nokni bororokno kobe amchaini lukurokni bisingo nukjakha khakhammung. Bureau Report, Chini Khorang.